Уявсем иртсе кайнӑ, пӗтӗмлетӳсем тума вӑхӑт. Республика кунне халалланӑ пулӑмсене тунтикунсерен правительство пайташӗсемпе иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Васкавлӑ пулӑшу, полици тата хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерекен ытти тытӑм тивӗҫлӗ ӗҫленӗ. Республикӑра инкек пулман. Чӑваш Ене ҫӗршыври 30 субъектран тата ют ҫӗршыв хӑнисем килсе ҫитнӗ. Шупашкарти экономика форумӗ ҫеҫ пин ытла ҫынна пуҫтарчӗ. Тӗлпулусенче ӗҫлӗ килӗшӳсем тунӑ. Азербайджансем Бакури метрополитен валли чӑваш электроникине туянма палӑртаҫҫӗ. Корейӑри усламҫӑсем пирӗн республикӑра ҫӗнӗ завод уҫасшӑн. Малалла республика аталанӑвӗн 5 уйӑхри кӑтартӑвӗсене тишкерчӗҫ. Промышленноҫ производстви 2% яхӑн ӳснӗ. 5 уйӑхра 78 миллиард тенкӗлӗх продукци вырнаҫтарнӑ. Тракторсен завочӗсем концерн программисене ӗҫе кӗртни кунти производствӑна 9 хут ӳстерме май панӑ. Промтрактор промлит 3 хут, агрегат завочӗ 30%. Анчах пур предприяти те йывӑр лару-тӑруран тухнӑ теме ҫук. Чӑлхапа трикотаж фабрикинче халӗ те уҫӑмлӑ утӑмсем ҫук. Ӑна ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеттерсе ярас тӗлӗшпе ҫак кунсенче предприяти ертӳҫисемпе банк ӗҫченӗсен черетлӗ канашлу ирттермелле.